Tentara Chechnya merilis video bersama prajurit Rusia di Mariupol. Terekam momen tentara Chechnya berdoa bersama sebelum menuntaskan misi hari ini. Tribun Timur mengutip kanal Telegram Kadyrov_95. Tentara Chechnya dan Rusia doa bersama sesuai keyakinan masing-masing sebelum bertempur dan menuntaskan misi membersihkan Mariupol dari sisa barigadi Azov Ukraina. ديتي فيغمر سنتي شريعتي طريقتي ويفجع رمضة عشوائي تدل الكوتش تحضر إيمان لا تدور الحمد لله رب العالمين. فاتحة أحمد سيرة الله أكبر. الله أكبر.